Hola YouTube, este es mi primer video, mi nombre es Joel y me gustaría comenzar dando las gracias a nuestro amigo José Manuel, también conocido como Terrazocultor en YouTube, por sus excelentes videos, los cuales sin duda nos han beneficiado a todos y sobre todo a nosotros autodidactas de la electrónica. Muchas gracias y ojalá que su canal siga prosperando. En esta ocasión me gustaría compartir este problema que tengo con esta fuente de poder, la cual tiene problemas para mantenerse encendido. Después de alrededor de 2 segundos se apaga. Así es que el primer lugar donde decidí buscar por problemas fue en esta área donde están los condensadores. Y estos condensadores, en efecto, dos de ellos estaban hinchados en su parte superior, así es que los reemplacé. Después de comprobar si esto había corregido el problema, el problema persistía. Después de esto, decidí reemplazar el resto de los demás condensadores, estos 4 que están aquí, y también este quinto de este lado, pero el problema continúa. Así es que después de esto decidí sacar los diodos que estaban de este lado, que si no me equivoco es la parte del inversor de energía de esta fuente de poder. Así es que saqué los diodos, los puse a un lado, y a propósito este diodo es de el tipo SB340. Ahora ya tengo mi multímetro en modo de testeo o comprobación de diodos y vamos a ver primeramente en la forma inversa. Vamos a ver si este diodo en efecto transmite energía. Podemos ver que el diodo no transmite energía. Ahora vamos a ver cuál es la lectura en forma normal. .183 voltios. Así es que en bastantes fuentes que he investigado me dicen que este diodo podría estar en riesgo de estar malo, pero aquí es donde entra un poco de confusión porque en bastantes lugares se hace más énfasis a si el diodo en efecto está abierto o está en cortocircuito, pero casi no se le da mucho énfasis si los diodos están mostrando una lectura baja, como lo es .183 voltios, que si no me equivoco es energía que se pierde cuando la energía pasa de manera normal. Así es que ojalá alguien, y sobre todo quizás José Manuel, pueda contestar si este diodo en efecto está malo o está bueno, o si incluso pudiera haber algo más mal con esta fuente de poder. Quizás este diodo también que está dentro u otra cosa que quizás esté mal con esta fuente, pero ojalá que podamos llegar a una conclusión y muchas gracias y nos vemos. Hasta luego. Bye. Hola amigos, estamos una vez más grabando esta fuente de poder y en esta ocasión ya cambié todos los condensadores de este lado. También si vieron mi último video, estaba inseguro acerca de los diodos de este lado, pero parece ser que están bien. No estoy 100% seguro, pero los chequeé. También chequeé este rectificador y este de este lado, que al parecer es un transistor, y el cual también parece ser que trabaja normalmente. Pero después de haber chequeado y puesto de vuelta esta fuente de poder en su lugar, me encuentro con que hay un ruido, parece como el de un reloj, y no estoy 100% seguro de dónde viene el sonido, pero voy a tratar de
filmar un poco a ver si puedo identificar dónde está. Ok, amigos, ojalá que se escuche un poco y alguien de ustedes me pueda ayudar a identificar este ruido y cuál podría ser el componente que lo está causando. Una vez más, cambié los condensadores, chequé los diodos, chequé este rectificador y también este transistor, pero no estoy 100% seguro si los comprobé de la manera correcta. Así es que si alguien tiene una idea de qué podría ser el problema, por favor de anotarlo en los comentarios de abajo. Gracias. Bye.